Hii Nairobi, Wiper iko na umaarufu kubwa sana. For a long time wamesaidia ODM. So tumesema, there is no way we are going to have friendly fire. There is no way Wiper will fight DCP or DAP-K. Where Wiper is strong, DCP will support Wiper. Where DCP is strong, we will request Wiper to support DCP. And in the process, tufagie viti yote Nairobi. Na hatutaki kutenga ODM. Tunasema ODM, please. Nyinyi mumesaidiwa na Kalonzo siku mingi. Sasa mkitoka kwa Kalonzo muende kwa Ruto, si mutapotea? Tunasema mkuje tuketi karibu. Hata kama hamtaki kuketi na mimi, si muketi na Kalonzo, mumekuwa na yeye mwaka 15. Si ndio? Yes. Because what we are saying, we want the face